Һаумыһығыҙ. Ой, Оксаночка, сәләм. Талукай, матурукай. Хәлдәрегез нисек? Әссәламу галейкум. Хәйрле көн. Ял көндәрендә Санкт-Петербург калаһының Потёмкин урамында урнашкан Халыклар дуслыгы йорты эргәһеннән үткән һәр кеше тукталмаенча үтеп китмәй. Бу йорттан әллә кайдага тиклем башкорт моңы, башкорт йыры яңгырап тора. Ә инде саф башкорт телендә һөйләшкән тавыштар ошо йортка борылып инергә мәҗбүр итә. 2019 елда бу йортта башкорт музеен ачу өчен зур булмаган бүлмә бирелә. Кыска гына вакыт эчендә күп миллионлы калала Башкортстандың төрле төбәкләреннән йыелган башкорт хатын-кызлары төзегән Ирәндек ансамбль агзалары Аднаның һәр шәмбе көне тап ошында йыела. Музейга килеп инү менән башкорт рухы һирпелеп киткәндәй була. Башкорттарым уку кәрәк исеме астында мәгърифәтсез шагыйрь Мифтахетдин Атнулла тормышына һәм уның әдәби мирасына арналган стенд булдырылган. Башкорт халык шагыйре Рәми Гариповның китаплары, портретлары хаклана. Музей зауык менән бизәлгән. Бик күп экспонаттар кадерләп хаклана бында. Якташтарым менән танышырга ашыгам. Гөлнара Дәүләтова Белорит районының Манышта авылыннан. Бәләкәйдән сәнгатькә гашык кыз театр бүлеген тамамлай. Режиссер һөнәрен үзләштерә. Сәхнәлә үзенең яраткан рольләрен дә башкара. Язмыш елдары уны алып Санкт-Петербург яктарына илтеп ташлай. Тауган ердән төшкән ер яхшы диләр. Сынапта мин менә һәр вакытта ла үземнең тауган илемдә, атай салымда һагынам һәм беррәттән Ишембайда ла мин шул хәтлем итеп һагыну прям шундый йылы гына хистәр менән исемә төшерәм. Дөнья зәңгәр, дөнья шундай зәңгәр, канатһыз да осып китерлек. Был юлдардан тик бер үтер өчен гомерҙәррең буе күтәрелек. Хәерле көн, һаумыһығыҙ. Һеҙгә Санкт-Петербург ҡалаһынан ҡайнар сәлам. Һеҙҙең алдығыҙҙа Башҡортостан ҡоролтай етәксеһе Ибраһимова Гөлназ булам һәм беҙҙең халыҡтар дуҫлығы йортонда музей етәксеһе Фахриева Оксана. Беҙҙең Санкт-Петербург ҡалаһында бик әүҙем йәштәребеҙ ҙә йәшәй, Аллаға шөкөр. Башҡорт йәштәребеҙ үҙҙәрен йыйылышып, Аманат ассоциацияһында эш алып баралар. Улар спорт яғынан да, бейеү яғынан да, һәм КВН ҡорҙар клубында ла бик әүҙем ҡатнашалар. Яңыраҡ байыҡ телевизион конкурсына барып, беҙҙең Наза төркөмө бейеү ансамбле беренсе урын алып ҡайтты. Бәхетһеҙ булғанда ир-егете есмәгәй, бәхетһеҙ булғанда Гөлназ Ибраһимова әйтеүенсә, Ирәндек ансамбле Питерда зур танылыу яулаган. Беҙҙең сығыштарыбыҙҙы ҡалала көтөп алалар. Халыҡтар берҙәмлеге көнөндә Санкт-Петербургтың иң ҙур Октябрь концерт залында сығыш яһаныҡ. Төрлө милләт халыҡтары йыйылған тамаша залы беҙҙе алҡыштарға күмде. Концерттан һуң да беҙҙең эргәгә килеп, башҡорт халыҡ кейемдәре, биҙәүестәре менән ҡыҙыҡһындылар. Күлдәктәребеҙҙе тотоп ҡаранылар. Башҡортостандан алыҫта йәшәһәк тә, телебеҙҙе, еребеҙҙе бер ваҡытта ла онотҡаныбыҙ юҡ, ти ул. Улай ғына ла түгел, башҡорт сәнғәтен, мәҙәниәтен таратыусы ла, яҡлаусы ла улар. Әгәр дә Санкт-Петербург ҡалаһында булырға тура килһә, Потёмкин урамында урынашҡан халыҡтар дуҫлығы йортонда булмай китмәгеҙ. Хәнә Маҡсутова, Санкт-Петербург ҡалаһы. Вот это вот путеводитель по Дому дружбы. Бында был китапта бөтә музейдар бында торган, милләттәрҙең музейдары бында беҙ йыйып, бөтә фотолары бар. Беҙҙеке иң беренсе башҡорттарҙың музейы бында. Бын һеҙгә бүләк, иҫтәлеккә. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт.